Iko ang radio bay kha moi ke direct no wayo thang bay kha ko ke ang no radio mai na kha ke ta thang lai sinai nai tong di tu tui mo na gra la to tra ran nai bla ani bag ro ke talang bay kha ya khar gra na moi ke phan chi tai re su hem phai li ko le jo direct lai bay thang ka wa sini bag bu so bang nai di hi tui da di ro da ge ka gra na हिंके chung program sok paikha audience rok joto phaibe ko tebo phainan tongkho हिंके tabok first green room habgrana kho boikita sapai baijak हिंके chung tabok rehearsal kisa khailene nai tongo हिंके yang हिंके dance rok ni bagai jogalai tongo bore rok hima ba kaisa help khailai relayo हिंके yang khe manai jaya bo bahaino boni je kanjangnai rok kanan nai tongo हिंके आं बाहायनो oro sok paino rang batang kanina kha phaipro हिंके ani tatra bukjasi ke tabuk हिंके nrokna ani follow kisa phonogoi roana ang markheno ramai thangka ekdom kunori ro basi mosanglia haipano teitam khaisinai ramai si thangka हिंके ba ke tabuk khe kisa group photo bojak laimani हिंके tabuk हिंके sini education department ni em Sir Rabindra Deborma te MDC Ganesh Deborma Sir songno borom yafari tongo हिंके tabuk khe chung opening song rosab laisinai norok bo khanai tongdi हिंके tabuk khe chung rosab baikha haini bagai ang yang bwskango phai program nai tongo हिंके ageo je inter school ni competition ongjak haini bagai aboni tabuk borokno sokat yafari tongo khoroksa khaiui हिंके oro khompoi school sasa school yakhili school tebo tongo borokno prize roi tongo हिंके nai di tini to children's day ni serai rok bo naithok kano jotono sokpai baijak Let's give a big hand. Skit and draw competition 1 and 2 category. First goes to Aram Deparma from SAS Academy. Second goes to Jessica Deparma SAS Academy. Third goes to Marley Deparma Khompoi Academy. Baca deh. Third Marley ni Bupa. Nih, berikan ini buat dulu. Mali third saboba. Ikut sar yang si, notong masih nak lagi. Sertifikat. Bom ke fourth sis. Nih, sertifikat. Fourth Elia. Nih, Elia. Big Kokthai yakni kedeni sabotam kisah. Saksona. Tabu 3, 4, 5 category. 3, 4, 5 category. Third, Edilio Department SAS Academy.
Fourth position goes to Hamsa Deborma SAS Academy. Fourth, Hamsa Deborma SAS Academy. Fourth, fifth, Meglina Kumpuy Academy. First prize goes to Sahili from EMRS 6, 7, 8 category. Bernita Devnath EMRS. RS. Fourth, Lazima Deborma Yakni Academy. Fifth, Srestha Deborma Kumpuy Academy. Hingke tabo khesung nogo thanglai sinai program hingke to paya kho sarigo si paya no kesung chini re chamung bor chabai hingke ba thanglai sinai ang mukturi bo phaima hayong tongkha hani bagai tei program rok nainam chungli hingke thanglai sinai tabo hingke tabo khe yang ongklogo thangai kisa photo rok click khaigrana tini photo rok si bujagya kho hingke yang kisa thangrana naidi borok koroi jotono habbaijak sringsrok ongjak dibor jorani teibo salbo chak chak tongkha. Tabo khe photo rok bo bai phaika ke ani besai bani bike nainyan thang tongo ke samni jan bike asogoi tongkha tamjani dibor jorani bagi dengkha sido mukturi phaimani mokol mukum jagai mangsi tongsio ke tabuk sung college of first thangnai amani yagolo ke nogo thanglai sinai program khe to paya kho paina nangano sairik roko ke asok naising tongdia ke thanglai sinai gabono norok manai tongdi hingke ko bike sok paikha ke kawi nagrana kho tini satong botong mani akon dibor jora si hingke ba satong tatong sinai no hingke chung thanglai sinai tini nani video tai log lolia asuk nong sinai hingke norok ani video no paithak jora nai tongma bagai norok no jotono no hambai hingke norok bai malainai ani tei kaisa katal video bo hingke chayabui nai tongdi hambai.